Lok aryo macek. Mukwongo amito nge ni jo ma gumyelo bwota kany naka nen myero wun wuyubbe me bino i gure me pong lwongo me mwaka-ni wek wunyut ki wi lobo deyo pa Acholi ma a ki i Ajabo kany. Me aryo ma naka nen aloko, Onongo peya aneno Father CP Ocen, ma en aye Parish Priest me Patongo. Wunen en maber ba, wun komwu gum ni Father CP aye telo i yub ma kany. Wan wun bipo ni i mwaka alip 2019 jami me awura otimme. Wulu Archdiocese aye odoro yub me Namugongo pa Lucaden rok me Namugongo. Obedo yub ma dano pe ya oneno nicakke ma kwe eni-ni ocakke. Wan ma wawoto ki tyen nia ki i Acholi, Wulu, nio i Namugongo, ngat ma otelo wiwa nicakke ki Gulu nio Namugongo en Father CP. En kimine mot madit me tito ki pwonyo kwena pa Kricito. Nino ki nino en ogurwa me pwonyowa pud apo wa ceng tin pwony ma en opwonyowa. Ci amito amiyi pwoc madit cwinya yom me neno en kany wun pa tongo komwu gum ni en aye tye parish priest ma kany wapwoyo Pastor CP. Apwoyo matek tutwal ladit ambassador. Wadong cing wapwoyo ambassador.